Ҫӗнӗ Шупашкарти ятарлӑ экономика зонинче 14 резидент ӗҫлеме пуҫлӗ. Паян вӗсен бизнес-планне ҫирӗплетессипе тимлеҫҫӗ. Вӗсенчен тӑххӑрӑшӗ ҫу уйӑхӗнче ӗҫе пуҫӑнма хатӗр. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, 11 миллиард тенке яхӑн укҫа явӑҫтарнӑ. 870 ӗҫ вырӑнне хатӗрленӗ. Ҫакӑн пирки те калаҫрӗҫ инвестици ӗҫ-хӗлне аталантарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе явнӑ ларура. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем, ҫӗнӗ проектсем, укҫа явӑҫтарма май паракан ҫӗнӗ мелсем. Ҫӗнӗ Шупашкарти ятарлӑ экономика зонинче резидентсем уҫӑлни республикӑн экономикине самай аталантармалла. Каяш тирпейлесси, кабель таварне хатӗрлесси, строительство материалӗсем тӑвасси. Ҫӗнӗ Шупашкарта резидентсем тӗрлӗ енлӗн ӗҫлӗҫ. Чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗччен ятарлӑ экономика зонин территорине йӗркене кӗртсе пӗтермелле. Малашлӑх аталану планне авӑнӑн 30-мӗшӗччен сӑнав канашӗнче ҫирӗплетмелле. Патӑрьел тӑрӑхӗнче те индустри паркӗ ӗҫлесе каймалла. Унта паян инженери тытӑмне йӗркене кӗртеҫҫӗ. Ку инвестици лапамӗнче ытларах ял хуҫалӑх енӗпе тимлӗҫ. Халӗ шӑпах мӗнле резидентсем ӗҫлессине палӑртса список хатӗрлеҫҫӗ. Вот халь пока тӑваҫҫӗ именно инфраструктура. Вот. Ну, ӗнтӗ вӑл газопровод, водопровод, подрядная организация, чӑнах та ӗнтӗ вӑл этот питӗ лайӑх ӗҫлет, питӗ лайӑх ӗҫлет. В принципе, графике тытса пыраҫҫӗ. Халь пока пирӗн паллӑ вот ултӑ резидент, потенциальный резидент тесен наш вӗсемпе эпир соглашенисем тунӑ. Вот. Вӗсем кӗтсе тӑраҫҫӗ. Эпир туса пӗтерес, парк туса пӗтерессе. Вӑхӑт вӗт-ха тоже вӑл хӑйне кура этот показатель, да, куда, что если вот эпир вӑхӑтра тӑваймасан, вӗсем тоже кӑтартма пултараҫҫӗ, кайма пултараҫҫӗ. Пӗтӗмпе лайӑх туса пырсан, вӑхӑтра туса пырсан, вӗсем уже кӗтсе тӑраҫҫӗ пире. Ҫавӑн пекех республикӑра 5 технопарк хута каймалла. Апат тата машзавод палӑртнӑ ӗҫсен 90 процентне пурнӑҫланӑ та. Эрне кӑларӑм валли Милена Алексеева, Татьяна Молокова, Борис Андреев.